Hello everyone. សួស្តីបងប្អូនអរគ្នា បាទសួស្តី លោកគ្រូណែនាំអ្នកម្ដង គ្រូសារ៉ែម Okay, anyway, we are with local Salem and the Bone and seven to preach the gospel in Latanakiri. ឥឡូវនេះយើងកំពុងតែនៅជាមួយនឹងលោកគ្រូសារ៉ែមហើយលោកគ្រូវ៉ូនហើយនឹងខ្ញុំផងដែរយើងនឹងធ្វើដំណើរទៅកាន់រតនគិរី And I'm so thankful to work with them. ខ្ញុំពិតជាអរគុណណាស់ដែលបានធ្វើកិច្ចការងារនេះជាមួយនឹងគាត់ទាំងអស់គ្នា Because as in your coming of Jesus is very near. ដោយសារតែការយាងត្រឡប់មករបស់ព្រះអង្គជាតិដល់ហើយ That's why we don't have enough time. We should preach the gospel diligently to the point of Jesus Christ coming. ដូច្នេះគឺយើងអត់មានពេលគ្រប់គ្រាន់ទេក្នុងការចែកចាយក្នុងល្អដូច្នេះយើងគួរតែធ្វើកិច្ចការនេះដោយមានភាពឆ្លៀវវៃ Today we are heading to Latanka with the Salem and the Bon, so let's greet each other. ឥឡូវនេះយើងកំពុងតែធ្វើដំណើររតនគិរីជាមួយនឹងគ្រូសារ៉ែមហើយគ្រូសារ៉ែមហើយយើងមកជម្រាបសួរផងដែរ Okay. First of all, Salem, can you greet? គ្រូ Just a little bit. សារ៉ែមសូមមុនគេជម្រាបសួរទៅកាន់មុនគេ ជំរាបសួរគ្រូនិងគ្រូទាំងអស់ហើយសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះបាទអរគុណ The Bon. បង បាទជំរាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាស្ដីស្មាញទៅព្រះចាស់ហើយខ្ញុំបាទឈ្មោះវ៉ាន់មកពីកំពង់ធំបាទហើយបានរួមដំណើរជាមួយនឹងលោកគ្រូទៅរតនគិរីផងដែរសម្រាប់វត្តកិច្ចការត្រង់នៅថ្ងៃនេះបាទ Thank you so much. And we want to talk about the story of the Lifewordmission. ឥឡូវនេះយើងនឹងជជែកគ្នាដែលទាក់ទងទៅនឹងប្រវត្តិនៃក្រុម Lifewordmission. Because without knowing the origin of Lifewordmission, some people doubted the identity of the Lifewordmission. Some people cannot have a cross fellowship with Lifewordmission. That's why I will let you know the origin of Lifewordmission. អញ្ចឹងបើថាបើសិនបើយើងអត់បានស្គាល់អំពីប្រវត្តិរបស់Lifewordmissionទេនឹងធ្វើឲ្យយើងមានភាពចម្ងល់ហើយធ្វើឲ្យយើងអត់មានភាពស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងគ្នាទៀតផង Originally, Lifewordmission was found in the 1961. អញ្ចឹងគឺ Lifewordmission គឺត្រូវបានចាប់ផ្ដើមឡើងតាំងពីឆ្នាំ1961 Most of the Lifewordmission pastors belong to Presbyterian Church, which are major denomination in Korea. អញ្ចឹងភាគច្រើនគ្រូគង្វាលដែលនៅក្នុង Lifewordmission នាពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺគាត់ភាគច្រើននោះគាត់គឺជាសមាជិករបស់ក្រុម Presbyterian ដែលជាក្រុមធំបំផុតនៅក្នុងទឹកដីកូរ៉េ As you know, even though at the time in Korea there are many denominations, many churches, especially Presbyterian, but just a few people got the salvation. អញ្ចឹងគឺមានន័យថាគឺយើងដឹងហើយថានៅប្រទេសកូរ៉េគឺមានក្រុមនិកាយផ្សេងៗជាច្រើនប៉ុន្តែដែលក្រុមនិកាយនោះគឺ Presbyterian គឺមានមនុស្សតិចតួចណាស់ដែលបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះ Our senior pastor was a professor in the Presbyterian seminary. អញ្ចឹងមានថាគ្រូគង្វាលដែលមុនដំបូងគេនោះគឺគាត់ជាសាស្ត្រាចារ្យនៅក្នុងសាលាគម្ពីរ Presbyterian. But he didn't get the salvation yet, even though he was a professor of the Bible school in the Presbyterian. ទោះបីជាគាត់ជាគ្រូគង្វាលឬក៏ជាគ្រូបង្រៀននៅក្នុងសាលាព្រះគម្ពីររបស់ Presbyterian ក៏ដោយគាត់មិនបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះតទៅសោះ But when we attend the big Bible seminar, which was performed by Case Glass, the missionary of the Netherlands of WEC mission team,
he was touched with the sermon. He realized I didn't get the salvation yet. That's why he was in distress. អញ្ចឹងមានថានៅពេលដែលគាត់បានចូលរួមសិក្ខាសាលានៅជាមួយនឹង Case class Netherlands នៅ Netherlands from the WEC mission team ចាប់តាំងពី WEC WEF WEC ហ្នឹងគឺគាត់បានទទួលស្គាល់ថាខ្លួនឯងពិតជាអត់បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះសោះដូច្នេះគាត់មានអារម្មណ៍ថាស្មុគស្មាញមែនទែន So he was really confused at the time. នៅពេលនោះហើយគាត់មានការភ័ន្តច្រឡំយ៉ាងខ្លាំងមែនទែន Because his father was a pastor too, like him. That's why he became pastor by pushing him. អញ្ចឹងមានថាគាត់បាន pushed by him. I'm so sorry. ខ្លាយទៅជាគ្រូវាលដោយសារតែមានការជំរុញថែម So at the time he was so confused because he had been the pastor for a long time, but he didn't make sure salvation yet. So while hearing the sermon of the case class, the missionary, he was confused. How can I go to the heaven? And what about my church member? How can I do? អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់បានចូលរួមសិក្ខាសាលានៅ West Class ហ្នឹងគឺចាប់ពី WEC ហ្នឹងគឺគាត់មានអារម្មណ៍ថាចេះអូខ្ញុំមិនបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះតសោះតើរឿងរ៉ាវជាផ្សេងដែលខ្ញុំបានធ្វើតើវាត្រូវជាយ៉ាងម៉េច And when you prepare the sermon, because tomorrow was a Sunday, that's why he's now preparing the sermon. But when you read the Bible, especially Hebrews chapter 9, verse 12, he really realized eternal salvation by reading the Bible by himself. នៅពេលដែលគាត់បានរៀបចំមេរៀនសម្រាប់ថ្ងៃអាទិត្យបន្តមកនោះគឺគាត់បានអាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរហេព្រើរចំពោះទី9ខទី12គាត់បានទទួលស្គាល់ថាពីសេចក្តីសង្គ្រោះថាគាត់បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ពិតប្រាកដតាមរយៈការអាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរនោះ Before the Presbyterian salvation is like this. Our past sin was forgiven, but our future sin was not forgiven yet. That's why whenever you commit a crime in the future, you should confess your sin again and again, and you should keep good Christian's life. If not, you cannot go on heaven. This is Presbyterian salvation at the time. នៅក្នុងអំឡុងពេលនោះគឺក្រុមPresbyterian ហ្នឹងគេបានបង្រៀនថាអំពើបាបនៃអតីតរបស់ផងអ្នកបានបោះទោសហើយប៉ុន្តែអំពើបាបនៅពេលអនាគតរបស់អ្នកគឺមិនទាន់បានអត់ទោសទេប្រសិនបើអ្នកជ្រុលជ្រោះឬក៏ប្រព្រឹត្តអំពើរំលងណាមួយនោះអ្នកនឹងមានទោសហើយ So when you read the Bible, Hebrews chapter 9 verse 12, there is this specific verse. That Jesus Christ died for all our sin to let us get the eternal salvation, eternal redemption. So when you read the Bible, he was touched by the Holy Spirit directly. អញ្ចឹងមិនន័យថានៅពេលដែលអាននៅក្នុងព្រះគម្ពីរហេព្រើរចំពោះទី9ខទី12នោះយើងនឹងដឹងផលដ៏ជាក់លាក់ដ៏ច្បាស់លាស់ដែលនៅក្នុងព្រះគម្ពីរថាគឺមានការប្រោះលោះដោយសារតែអំពើបាបរបស់យើងគឺព្រះអង្គបានប្រោះលោះរួចហើយ So we can say his salvation was touched by the WEC mission team. WEC was founded by city study who was a missionary in the Africa. He's so devoted and born in the missionary. And he was touched, city study was touched by D.L. Moody. D.L. Moody was so famous preacher in USA around all of the world. So that our senior pastor was influenced by D.L. Moody, we can say like that. អញ្ចឹងមានថាដោយសារតែcity study គាត់គឺជាអ្នកដែល D.L. Moody បន្ទាប់មកគឺលោក D.L. Moody គាត់បានបង្រៀនទៅកាន់ពួកគាត់ទាំងអស់គ្នានោះ
ចឹងគាត់គឺជាបេសកជនដ៏ល្បីមួយដែលបានបង្រៀនព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គឈរនៅគោលជំហរដល់សេចក្តីសង្គ្រោះដ៏ពិតប្រាកដបានរហូតមកដល់សាយភាទៅកាន់ក្នុងក្រុមនោះឯង But after getting the salvation, when you preach the gospel, he was persecuted with the Presbyterian because he was baptized once again, even though he was a professor of the Presbyterian. That's why Presbyterian said, why was you baptized once again? And you are professor of Presbyterian. So Presbyterian performed the baptism to sprinkle the water on the believers, but he was baptized with the full body baptism. That's why he immersed his body into the water like a Baptist. That's why they just persecuted like this more and more. That's why later on he decided to be separate from the corrupted Presbyterian. បន្ទាប់ពីដែលគាត់បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះច្បាស់លាស់អស់ហើយនោះគឺគាត់បានធ្វើពិធីបុណ្យជាមួយទឹកម្ដងទៀតដូច្នេះគឺPresbyterian គេបានធ្វើការរិះគន់ឬក៏បៀតបៀនគាត់យ៉ាងខ្លាំងមែនទែនដោយសារតែគាត់បានទទួលជឿធ្វើពិធីបុណ្យជាមួយទឹកម្ដងទៀតដោយសារការធ្វើពិធីបុណ្យជាមួយទឹកនៅPresbyterian គេគ្រាន់តែប្រោះតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់បានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះពិតប្រាកដតាមរយៈក្រុមដែលមកពីអាមេរិកមិញហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវបានធ្វើពិធីបុណ្យជាមួយទឹកដោយជាមួយទាំងស្រុងរូបកាយរបស់គាត់ដូច្នេះហើយគេបានតបប្រឆាំងហើយបន្តមកទៀតគាត់ក៏បានញែកខ្លួនចេញពី Presbyterian. So he was expelled from the Presbyterian seminary and he was called heresy. But whether he was called heresy or not, he was trying to preach the gospel. That's why lots of people get the salvation using the broadcast system and the booknet and the Bible seminar and the door-to-door the preaching just like this. ដូច្នេះដែលអ្នកដែលចាប់ផ្ដើម live ហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមគេបានបណ្ដេញគាត់ចេញពី Presbyterian ដូច្នេះហើយគាត់បាននៅតែបន្តក្នុងការដែលចែកចាយព្រះបន្ទូលផ្សាយនឹងល្អប្រើពីផ្ទះមួយទៅផ្ទះមួយហើយមួយទៀតនោះគឺគាត់ត្រូវបានធ្វើសិក្ខាសាលាផ្សេងៗជាច្រើនដូច្នេះមានមនុស្សជាច្រើនដែលបានទទួលជឿព្រះអង្គ and after that he can gain lots of the church member including the pastor who got the salvation from their denomination and they were separate from their denomination too. ដូច្នេះបន្ទាប់មកគាត់បានគ្រូផ្សេងៗជាច្រើនបានញែកមកចូលរួមសហការជាមួយនឹងគាត់ដើម្បីយល់អំពីសេចក្តីសង្គ្រោះច្បាស់លាស់ You know, in the USA there are many Baptists, in the Korea there are many Presbyterian, in Europe there are many Catholic like this. That's what most of the pastors belong to, before getting the salvation, belong to, they are the Presbyterian pastors like me. But when they got the salvation, they cannot dwell in the Presbyterian anymore because it's so heresy. That's why they decide to be separate from each other. Even though they cannot get any salary from them, that's why our senior pastor can preach the gospel like this up to now. ចឹងមានថាបន្ទាប់ពីដែលពួកគេទាំងអស់គ្នាបានទទួលសេចក្តីសង្គ្រោះរួចអស់ហើយគ្រូពង្រៀលផ្សេងៗដូច្នេះពួកគេបានតែបន្តក្នុងការដែលចែកចាយព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គទោះបីជាមានការលំបាកជាច្រើនមិនបានទទួលប្រាក់ខែឬក៏ខ្វះខាតពួកគេនៅតែគ្រូនៅតែបន្តរហូតដល់ពួកគេទាំងអស់គ្នាបានធ្វើកិច្ចការងារព្រះអង្គរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះ Okay, so this is the story of the true church because Bible told us that if you really got the salvation, you will be persecuted with the non-Christian and churchgoer and heretical teachers like Jesus and like Apostle Paul. So if you really got the salvation, we should be safer from the corrupted denomination, corrupted church.
ចឹងមានថាប្រសិនបើយើងពិតជាទទួលសេចក្តីសុខយ៉ាងពិតប្រាកដគឺមានការបៀតបៀនមកពីលោកីមានការបៀតបៀនមកពីក្រុមខ្លែងខ្លាយដូច្នេះហើយយើងគួរតែញែកខ្លួនចេញអំពីក្រុមដែលខុសឆ្គងក្រុមដែលមិនត្រឹមត្រូវហើយនឹងសេចក្តីបង្រៀនដែលមិនពិតប្រាកដដូចជាព្រះអង្គម្ចាស់គ្រីស្ទហើយនឹងលោកសុវពល And after that, from the Baptist, from the Methodist, from the Pentecost, and from the Catholic, from the religion, from the unbelievers' life, lots of people got the salvation. Now, lots of people were added into Lifewordmission. And Lifeword policy is if we have a same faith in the Christ, regardless of the denomination, we are one family in the Christ. We should be united as a one group. This is Bible. This is Lifewordmission policy. ចឹងមានថាបន្ទាប់មកគឺមានក្រុមផ្សេងៗជាច្រើនជាក្រុមនៃកាយផ្សេងៗកាត់លីកងក់ម៉ូនស្តង់វិស្វវិទ្យាបន្តិកូស្តាល់អាក្រុមជំនុំថ្ងៃទី50ឯហ្នឹងពួកគេបានញែកខ្លួនចេញអំពីក្រុមទាំងអស់នោះមកចូលជាមួយនឹងLifewordmission ដោយសារតែការទាំងអស់នោះគឺបង្រៀនអំពីសេចក្តីត្រឹមត្រូវយ៉ាងពិតប្រាកដតាមព្រះគម្ពីរ But in modern Christianity, when you observe their pace, they are getting went wrong. នៅពេលដែល they are getting wrong. ចឹងមាននៅពេលដែលយើងមើលគ្រីស្ទានខាងដែលទំនើបសម័យនេះគឺភាគច្រើននោះពួកគេកំពុងតែធ្វើដំណើរដោយមិនបានត្រឹមត្រូវទេ The worldly blessing គេតាក់ទងតែនិយាយអំពីខាងពរជ័យលោកី human encouragement only without knowing the truth ការលើកទឹកចិត្តមកពីមនុស្សដោយមិនស្គាល់អំពីសេចក្តីពិត feeling and emotion in the church មានអារម្មណ៍ហើយនឹងគេថាធ្វើតាមអារម្មណ៍នៅក្នុងបុជំនុំក្នុងព្រះវិហារ blessing and wonders are the tongues និយាយភាសាដតីហើយនឹងការព្យាបាលនៅក្នុងព្រះវិហារ social movements in the church to be against the government ដែលគេប្រឆាំងនៅជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលធ្វើសកម្មភាពផ្សេងៗ and just the donation only ពេលខ្លះក៏គ្រាន់តែបរិច្ចាគមិនបានប្រកាសពីសេចក្តីពិត and worshiping the pastor as their God ពួកគេបានថ្វាយបង្គំឲ្យតម្លៃគ្រូពង្វាលដូចជាព្រះបាទគេ and worshiping only emotionally rather than the focusing on true salvation គឺថាការមកថ្វាយបង្គំគ្រាន់តែអារម្មណ៍ជាជាងក្នុងការដែលស្គាល់អំពីសេចក្តីសង្គ្រោះពិតប្រាកដ all things are not right អ្វីគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់គឺមិនត្រឹមត្រូវនោះទេ so in the Christ we should make sure salvation first នៅក្នុងព្រះអង្គយើងគួរតែច្បាស់អំពីសេចក្តីសង្គ្រោះជាមុនសិន and we can try to devote our life to God with the true doctrine, true teachings in the true church. This is a Christian's life. ចឹងមានថាយើងគួរតែផ្ដោតទៅលើនៅជាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះវិហារដ៏ត្រឹមត្រូវក្នុងព្រះអង្គម្ចាស់គ្រីស្ទដ៏ត្រឹមត្រូវផងដែរ Now Lifewordmission has 1,100 churches worldwide over the world. ចឹងមកជុំវិញពិភពលោកគឺ Lifewordmission មិនយើងគឺមាន1,100 ក្រុមជំនុំហើយ Africa 330 churches ក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងអាហ្វ្រិកគឺមាន350ក្រុមជំនុំ Philippines 150 churches ក្នុងប្រទេសហ្វីលីពីនគឺមាន150ក្រុមជំនុំ USA 50 churches ក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកគឺមាន50ក្រុមជំនុំ and Cambodia more than 100 churches ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺមាន100 Korea more than 220 churches នៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េក៏មាន200ក្រុមជំនុំដែរ So we are preaching the gospel to the coming of Jesus Christ, our pleasure and our privilege. អ
ចឹងមានន័យថាយើងចែកចាយព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គគឺការដែលយើងមានឱកាសហើយនឹងភាពឯកសិទ្ធិក្នុងការធ្វើការទាំងអស់នោះ So we conclude like this. យើងសង្ខេបអ្វីដូចនេះ So Life on the Mission was influenced by the city stud and D.L. Moody, who are really biblical pastors. ចឹងមានន័យថា Lifewordmission របស់យើងមានខ្សែស្រឡាយមកពី TC Stud City stud. CT stud. CT Stud ហើយនឹង LD Moody ដែលជាអ្នកបង្រៀនដ៏ត្រឹមត្រូវ But we are impressed by Bible directly. យ៉ាងណាមិញនោះគឺយើងបានព្រះគម្ពីរបានប្រើព្រះគម្ពីរជាគោលផងដែរ Before we are corrupt church pastors. ពីមុនក៏យើងខ្លះមានគ្រូពង្វាលដែលមិនត្រឹមត្រូវ Now we became a true pastor to preach the gospel. ឥឡូវនេះយើងបានក្លាយទៅជាគ្រូពង្វាលដ៏ពិតប្រាកដតាមអ្វីដែលសេចក្តីបង្រៀនរបស់ព្រះអង្គហើយនឹងចែកចាយព្រះបន្ទូល So I urge you to walk with the Jesus Christ along with the Life on the Mission pace. ខ្ញុំចង់ឲ្យអស់លោកបងប្អូនលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅតែដើរជាមួយនឹង Lifewordmission ហើយនឹងបង្រៀនអំពីការទាំងអស់នេះ Amen. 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 Thank you so much. អរគុណច្រើនអរគុណដល់គ្នា Okay, see you next time. ជួបគ្នានៅពេលក្រោយ Okay, Lokuru Salem, Lokuru Pemba. ជម្រាបលា Bye bye. Okay, Thanks so much.